Gwneud cais ar-lein i gael eich pensiwn o wladwriaeth. Mae gan y fideo hwn sain penodau ac isdeitle. Pan fyddwch yn dod yn gymwys i wneud cais am eich pensiwn o wladwriaeth, gallwch chi wneud drwy ddefnyddio gov.uk, gwasanaeth ar-lein y Llywodraeth. Mae ar gael 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos drwy gydol y flwyddyn. Felly unwaith y byddwch yn gymwys, mae i fyny i chi pryd fyddwch yn penderfynu gwneud cais. Mae'r broses yn syml, ond os ydych angen help, yna gallai'n desgymorth eich tywys drwy bob cam. Mae'n gyflym hefyd. Ar gyfer taledd, dim ond tua 10 munud mae'n ei gymryd. Yn bwysig iawn, mae'r system yn ddiogel. Rydym yn cymryd y cyfrifoldeb o ddiogelu eich gwybodaeth bersonol o ddifri. Dim ond unwaith y bydd angen i chi wneud cais i dderbyn eich pensiwn o wladwriaeth am oes. Yna caiff ei dalu'n uniongyrchol eich cyfrif banc neu gymdeithas adeiladu. Mae'n gyfleus, yn syml ac yn ddiogel i wneud ar-lein. Felly pam ddim gwneud eich cais heddiw? I gael eich pensiwn o wladwriaeth ar-lein, ewch i gov.uk/cael-eich-pensiwn-y-wladwriaeth. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn.